Hello, family members. Welcome back once again. Aro aji bi kheti jai ase. Ami khan bosti te olop kam, bosti sapha kuri thakise aro maiki para mircha uthaise, utha ase, etu lobole jai ase dei. To hodai support kura nishina enika support kuri dibi koi kena sob ke request kuri ase. Aro aji bi apni khan ke moi kheti dekhabo de. Etu to purana kheti la ase. Mokoi khan na purana kheti te hale khan ase. Purana kheti te hoile bi bishi bhal ase. Etu kuchu, etu kuchu ase. Notun kheti tu tunche te dikhi ase. Mokoi tu ekdum bhal para ase ajikali tu. Etu sal tu. Etu tu naga dal ase. Etu naga dal na. Bhal ase de. Sal tu bishi guti dhori ase. Bapre. Naga dal tu bishi hali kena ase etu. Etu khan bi harvest kuribole time hoise. Naga dal ase. Aro naga dal etu tu kacha ase etia bi. Aro etu tu adu ase. Etu adu hali kena ase. Etu sala mokoi tu sabi. Iman bhal bhal. Oh, iman dangor. Ba, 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 ba. 2 feet nishina bi ase. To etu sala notun kheti te ahi jaise. Etu khan ase. Aro moi kheti punchi kena to mircha khan bi dekhai dibo de. Bapre, etu sala etu to bhal para sapha kuri dise to. Etu to tin bar, tin bar sapha kurise de etu. Dui bar to etu bhal para na thik sapha kure. Mati uthai kena aro tin bar tu enika dao para hi kati diye. To jabra khan tu na. Etia tu August, September. September last nohole October te tu sob etu khan tu harvest kuribo. Makai tu. Bapre. Makai tu bishi bhal ase de etu sal tu. Etia niche phale tu, utu side side te jungle phale tu jungle gahori para bi kha ase koise. Etia tu tai la guti bhal para kiba hoi jaise na. Acha, moi etu manu la cucumber ase, moi apni khan ke dekhabo de. Ui, bijon rakhi ase de etu khan. Cucumber tu iman lamba. Etu tu bishi bhal ula ase de. Ui. Oh, bhal ula ase etu. Etu bijon tu bhal ula ase de. Ui. Etu tu bishi norom hoi etu la tu. Papa, 1 feet upor te ase koa. Etu bishi bhal ase de. Papa, bijon tu bishi rakhi kena ase. Dikhai dise. Ya. Etu tu beans ase. Beans tu makai la ghas te na. Ki logote hali kena makai ghas te uthibole de to. Nahole guti bhal para dhore. Etu bi naga dal ase. Aro etu na norom ula boil la ase de. Etu bi makai logote enika halise koile makai la ghas te uthi kena bhal para dhore to. Enika ase. Etu raja laga ase. Etu raja hali kena ase etu. Raja tu hua nai etu sal hala tu. Kunba tu guti dhora suru hoise to. Iman slip. To dhania ase dei. Oh, raja bi sabi. Duita dhori ase etu. Aro etu moricha sabi to. Iman bhal. Aro etu moricha bi etu kala wala ase tu. Etu bishi bhal ase koise. Etu kala wala na. Etu Alag mircha para etu puchile bi na, etu tu napuche koi. Aru etu ladies finger na, hoile bi etu bi dhora suru hua nai. Etu tu tita kuti la ase. Etu enika ase. Etu kheti ghor ase. Sunflower tu iman chota. Hello, etu jaldi khabo la khan ase etu na. Etu tu bijan rakhi dise. Jana. Khai kena etia bijan rakhi dise. Etu mircha ase, etu tu, etu kala wala nohoi, etu tu alag. Jal tu jal thake etu la na. Hoile bi pani bishi girise koile etu tu phat phat puchi jai de. Etia bi iman puchi kena ase, etu mati te bi, etu khan ghas te bi. Hoile bi sabi phale etu kala wala tu ekta bi nopuche, mati te bi ekta bi nai. Ui. Iman bhal bhal ase etu. Fresh ase. Aro ajikali tu sob manu para enika organic khan he bisare etu. Bazar te bi kala wala anibi, kala wala anibi enika koi ase koise. Etu para kala wala he bishi dhuri ase etu. Aro etu he bishi bhal para, ki koi, bishi deri rakhile bi na nopuche koi. Etu para he bishi deri rakhibo para laga he mangi ase tai khan na. Dam tu ki ase? Cho. Etu ami la kheti ghor punchi jaise dei. Oh, mukoi tu sob safa kuri dise. Etu sal hale ala ase tu etu. Etu cardamom na. Cardamom han kena ase. Etu khan. Aro yate bi pineapple duita di kena ase. Wow. Etu bishi safa kuri dise. Cho, maiki khan. Moi la hani bani punchi jaise eta. Oh, etu pineapple la. Etu elaichi tu bishi bhal olaise de etu sal tu. Oi, etu ki koi? Etu tu bobo tsune kobo, moi khan tu bobo tsune koi. Moi bi nam najane. Oi, etu sabi, moi karne rakhi di kena ase. Oh, etu bi moi karne rakhi di kena ase. Oh, pala koise lamba khaba. Organic la na. Tomato. Oh, bapre. Sabi to, cucumber to. Ekta tu enjoy para khai kena dekhai dibo de. Aiya. Maiki para etu mircha uthai kena rakhi ase tu. Enika paki jaise tai etu sala oi. Ekta bag, ekta khang, ekta tu kiba bag na. Etu bi bag, etu kiba la chawal la na. Oh, dui tina tu uthai kena rakhi ase. Aro moi hodai dekha nisina na. Etu mircha. Mircha etu dekhai dibo. Raja tu etu sal tu olop thik hua nai. Etu mircha na, etu bi kala wala ase oi. Iman dangor kuri kena ase. Kam se kam etu tu five to six bag tu sukabo paribo. Tai khan tu etu sal tu na. Etu kamti para koi ase de, five six bag na. Aro sunflower tu iman dangor dangor etu phale tu na. Healthy bhal ase. Oi. Aro moi hodai etu view tu apni khan ke dekhai thake sabi. View tu iman sundor. Oi. Iman sundor. Aro moi etu dekha ase, etu jai kena utu last kheti na. Utu dekha etu jaga te toh kali porsun para etu jungle gahori para makai thik para khai dise koise. Aro ami khan tu eni shikar bi bana ase, upai nai. Aro ajikali tu etu pura hunting kuribole tu government para bi strict ase, ami khan tu etu sob bon thake. Ekta chera bi namare, ami khan tu kekra tak bi no uthai kena nakhai, sob bon ase. Etu para enika khaile bi upai nai. Thik ase, moi cucumber ekta khai kena sabo, apni khan morom para biya napai kena sai dibi de. Guys, ami toh pure organic la na, cucumber na. Khai sabo de. Biya napabi. Tu khai kena bi dekha nohoi, hoile bi khai kena sabo lage na. Aro apni khan ke bi kinika etu taste kinika ase etu janibo lage na. Etu karne khai kena sabo de. Taste to alag ase to. Bishi mitha ase kwa. Bishi mitha ase. Aro norom bi norom ase de. Etu morom pra muk pani ulai kena thakile na biya napabi. Masala. Aro etu ami karne makai bi jolai kena ani dise. Ketia bhat khai kena aise hoile bi khai lobo. Etu sal tu first time khabole ase. Bishi taste ase. Thik ase guys. Bia napabi. Khai dekha bi nohoi. Hoile bi ene enika khai kena na, apni khan bi taste janibo dibo karne na. Thik ase, aro piche te moi ami la kheti bi dekhai dibo de. Guys, bia napabi. Garam ase na. Kheti te bishi garam hoi phale tu garam jaga ase tu. Kapra bi ulai dise. Hoile bi matha ekla dekhai dibo. Maiki tu nohoi hoile bi mota hoile bi kapra khuli kena enika dekha tu bhal nai na. Etu para bia napabi. Bishi garam howa para moi khuli dise. Ami la kheti dekhai dibo oi. Oi, etu side te moi kapra pandia di tu ase. Moi jola mobil hali kena ase. Kile koile jungle gahori khan tu etu tai la scent pra na nahe tu etu scent bishi gundai tu jola mobil tu moi mukhi te bi enika lagai dise ghas te bi. Squirrel khan na uthibole nadibo karne. Are etu tu fall thoi kena bohi jaise. Acha, enika he hila hili kuribi. Moi sob enika side te tu pura kati dise, sapha kuri dise. Ena kuri kena, utu tupi te bi moi jola mobil hali kena moi khuri te rakhi dise. Etu tupi. Aro utu enika kapra te moi sob lagai dise. Tu Isor morom pra itya tak to squirrel bi nahe, aro jungle gahori khan bi nahe. Isor morom pra thik ase. Thik ase guys, aro upai nai, itya tu jabo lagibo. Ha, maiki para etu morcha bi uthai kena rakhi dise. Tate etu buhi kena jai jabo. Thik ase guys, iman tak kuri dibo. Itya tu jai jabo. Acha, moi aro ekta last kotha naka age te ekta dekhai dibo de. Moi pumpkin apni khan ke dekhai se na, eman dangor hoi jaise tu. Aro ekta tate bi ase. Etu ase. Etu dangor hoi jaise. Alak tu dhora nai naki? Alak tu nai. Apa, elachi tu sal halise bishi bhal hoi jaise koa. Utu khan tu eman dangor hoi jaise. Thik ase guys. Aro kiman jon para last tak sai dise, sob ke thanks di ase. Aro ami khan next video te log kuribo dei. See you. Bye bye.